Mayap at magrasyang bengi pu kekayu ngang sablang kapatad king kasalpantayanan. Atyu tana pu ngeni king 32 Domingo ning karaniwan a panaun, aldo Biyernes. Kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miyapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladwa da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Makanyan mu naman pu, yabe tala karing kekatang intensyones ding makatuki. Para king kapasalamatan nang Arlene Abracosa, para king anibersaryu ning kebaitan nang Lorna David at Harrison Sanchez, para king espesyal a intensyones dari Emeline Guevara Angeles, Christian Joshua Angeles, Laila Tungul Abiog, Trina Yason, Ellen Rose Espiritu, Maribel Mandela, Michelle Cruz, Melanie Cruz Singyan, Mary Manette Pineda, Marie Chris Paldeng Sabado, Catherine Paldeng, Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, at Jonel Pamintuan. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Annalyn Ocampo, Pio Cesario Pingul, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Merla Mangalus, Cherry Cancño, Fred Caballa, Rolet Pineda, familia dari Joey at Lorena Galang, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king kapayapan da ring kaladwa da ring meyangu bie tang kapatad, di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Richard Caballa, Paciencia Swing, Josefina Masbang, Elaine Nogoy Ingel, Lolita Simon Espiritu, Rosita Sunglao, at ding sablang kaladwa king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. Magkanta kayu at manigtigan, mabilug yung pusu king Ginu, parating pasalamatan para king sabla, ing Dios Ibpa king lagyu ning Ginu tang Jesucristo. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kakaluguran, king mitmung kapakumbaban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan at aduan tamu king Ginu ing kayang kapatawaran. Ginu, ikang minye king kautusan, kanita pang minuna a mibie-bie kami agpang king lugud. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang mituturung sukat keng magsadya para king panyatang mung pasibayu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang manuknangan king ninumang manatili king turu nang Kristo. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king mie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, katmuan mu ring pusu mi king espiritu ning kekang lugud, bana pamatnulan da ka karing kekaming kaisipan, at aluguran da ka karing kapatad mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang sulat Juan. Tutu kung matula, uling ikit ko ring mapilan karing kekatang anak a mabibie agpang king katutuan. Antimo ing inutus na kekatamu ning Ibpa. At ngeni kalugud-lugud a Indu, atin kung aduan keka. Itamung sabla, mikakalugud tamu. E ya bayung kautusan ing susulat ku keka, nune ya naman ing sadyang kautusan a ibat pa kanitang mula, atin na kekatamu. At iti ya ing kabaldugan ning lugud a sasabian ku, mibie-bie tamu agpang karing kautusan ning Dios. Ing kautusan a mibie keka, keta pang minuna, ya pin iti, mibie-bie tamu agpang king lugud. Dakal no ring mapamurait a dinatang keti king yatu, ding taung e bisang mamasyag king Jesucristo mikatawan yang tau. Ing taung anti kareti, mapanlinlang ya at kasalang neng Kristo. Inya mingat kayu, ban e mayalang kabaldugan ing pipagalan yu, nune kamtan yung lubus ing kekong kalam. Ing e manatili king turu nang Kristo, nune pandagdagan na pa, e ne panuknangan ning Dios. Panuknangan na ne ning Ibpa at ning Anak ing ninumang manatili king turu nang Kristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Ulitan taya pu. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Mapalad la retang makimalinis a pamibiebie, retang mamintu king kautusan ning Ginu. Mapalad la retang tutupad king keyang tuntunan, detang mamintu king mabilug dang pusu. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Pagkapilitan da kang suyuan king mabilug kung pusu, e mu paintulutan king kakulang labagan ding kekang kautusan. King kakung pusu karin ku sinikap ding kekang kautusan, ban keka e ku mikasala. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Maging malam ka sa kakung alipan mu, ban e ku mate, ban makatupad ku karing amanu kekang binye. Mata ku keka lang ibuklat ban kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Itamu ngan pu. Ing amanu mu anti yang sulu at matnube king pamaglakad ku, at sala yang saslag king kakung daklat. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Nung nanu ing milyari ketang panaun nang Noe, makanyan mu naman ing malyari king panaun na ning Anak ning Tau. Kanitang panaun nang Noe, ding tau mamangan la at miminum, kakasal la at miyayasawa, angga king aldo a sinake i Noe king daung. Dinatang ing albug at mengamate la ngan. Mangari mu naman ketang panaun nang Lot, ding tau mamangan la't miminum, sasali at mamisali, tatanam at manalakad bale. Dapot king aldo a meko ya i Lot karin Sodoma, minuran api at asupri at mengaduluk la ngan. Makanyan mu naman ing malyari king aldo a datang ya ing Anak ning Tau. King aldo ita, itang atyu king bubungan, e ya pamukuldas ban kuanan na ing pibandian na kilub ning bale. Makanyan mu naman itang king marangle, e ya sukat muli. E yu kakalingwan itang milyari king asawa nang Lot. Ing ninumang magkapilit miligtas king bie na, abating ne iti. Dapot ninuman ing mibating king bie na, aligtas ne. Sasabian ku kekayu, king benging ita ating aduang lalaki king metung a pagkeran, ing metung mayakwa ya, at ing metung midagan ya. Ating aduang babaing miyayabe gigiling, ing metung mayakwa ya, at ing metung midagan ya. Ating aduang lalaki king marangle, ing metung mayakwa ya, at ing metung midagan ya. Ngarang mengutang ding alagad, Ginu, nukarin mapalyari iti? Pekibat na, Nung nu ya karin ing bangke, karin la naman ding buitre. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan sabla. Dakal pung miyayaliwang paralan ban kanita abalu ta la ring miyayaliwang bage-bage king paligid tamu. Dakal a paralan ban kanita abalu mu, mumuna, mamasa. Potang mamasa kang alimbawang dyaryu o libru, siguradung dakal ka ababalu. Mamasa kang dyaryu, siguradung abalu mu ing malilyari king bansa tamu, king paligid tamu. Pamamasa. Nanu pang paralan ban kanita abalu ta la ring miyayaliwang bage? King kapamilatan na pu ning pamakiramdam, ne pu? Makiramdam. Makiramdam, diskusyun king kalakalan, negosyu, at miyayaliwa pa. O ini atne king kaulaga ini, atne king kaimportanti. Makiramdam king usuk da ring matua. Makiramdam king usuk o king advice, panabilin, o pamanaral da ring matua ding pengari, siguradung ikang penganak, e ka malili. Atin pa, karanasan. Di po ba marami tayong natutuklasan at nalalaman batay na rin sa ating mga karanasan? Potang aranasan ming metung a bage, potang masanting ya, asusundu ya yan. Ne po? Pero potang matsura ya, neng kai mababiasa ka. Ban kanita, king susunud, e mu ne gawan ita, o pangilagan mu ne ita. At siyempre, katataulian, dakal tamu ababalu king kapamilatan da pu ring miyayaliwang tanda, king paligid tamu. Potang matuling-tuling na ing ulap, isipan tamu malulam, muran. Ale, potang ing tau maili ya, buri nang sabian masaya ya. Pero neng kayi naman ding aliwa maili la, pota magdala la. Maili kang alang kalyan, ne po? Nanu pa? Ing sakit na ning kamamaten. Itang kaplas, itang lungkut, araranasan mu, potang kamamaten ka, king bie mu, ating mawawala, ne po? O kaya naman, potang mamunga no ring tanaman, potang mamulaklak no ring tanaman, isipan tamu, mamunga no kanyan. Potang manuyab ya, potang mamatukba ya, siguradung metung mu ing isipan tamu, nanu tanda, papatudtud ya. Dakal a paralan, ban pinamanabalu ta la ring miyayaliwang bage king paligid tamu. Ing pung problema king kekatamung ebanghelyu, inyang panaun nang Noe at Lot, dakal a tanda. Dapot ding kabaldugan da, ding tau kanita, e do abitasa, e do binasa. Ne po? Inya pin pu inyang dinatang na ing delibyung e da piyadyan, e la makasadya, ninanu la, mengamate la, makalunus la. Ating tanda, pero ring tau kanita, e do binasa. Ing kabaldugan, e da abitasa. Pangumbira na pu ning mipasage ebanghelyu kekatamu na, kekang abitasa ing dibinung ganaka, nung balu mung basan ding miyayaliwang tanda. Ne po? Inyang panaun nang Noe at Lot, nanu ing tanda? Pamagbalik lub king Apung Ginu, pamanyisi karing kasalanan, dapot ding tau iti e da sikasu. Inya bandang tauli, ing bie da yang kapalit keti king yatu. Mengawala la bie, mengasira ing kabiayan da, anggang ing ila ngan, mengamate la ngan. Mekad kaniti pung kasagsagana ning pandemya, metung a balu tamung pawagana kekatamu ning COVID-19, ya pin itang tuknang tamu. Ne po, tuknang, ban kanita iyasa ngan ing sabla kaya. Tuknang, ban kanita idaun ngan kaya ing e gana-gana, uling balu tamung iya ing ating kontrol king sabla-sabla keti king yatu. Paganaka pu, kekang abitasa ing dibinung ganaka o pamigaganaka nung balu tala pung basan ding tanda. Sana pu kaaldo-aldo king pamibie-bie tamu, akakit tala pu sana ring miyayaliwang tanda na ning lugud na ning Apung Ginu kekatamu. Lugud na ning Apung Ginu, potang migigising ka neng abak, makaili ka, lulungkut ka, makapangan ka, buri nang sabian nita, kaluguran na ka. Talakad ka ngan pu. Pakamalan kung kakaluguran, ing Dios, balu ne ing sabla tang pamangailangan, at sasalubungan no pa ring tapat magdulap keya. Idala tala ngeni king Apung Ginu ring kayaduanan tamu, at ding kayaduanan da ring sablang kapatad tamu. Karing balang kayaduanan, ngayungan pung manigapu, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ulitan ye pu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing manimuna king Santa Iglesia, e ra sana sasawan paganaka karing tau ing busal ning sablang makapagmulalang bage keti king yatu, ing maulagang dili, ya ing kapanayan dang sukat pagsadyan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing pamuntuk ding bansa, king sigasig dang makatuklas karing bayung beluan, e ra sa dirinan sagabal ing pamanuklas king karelang miglalang, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing daralan kasakitan, ding alang obra, mebalu, at alang tuknangan, e ra sa kakalingwan king mas malagwa reng atagpuan ing tune rang panginuan king panalangin kesa karing dakal a mangabiasa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para kekata ngan, ganakan ta sana king ing kayarian ning Dios, atin na yu karing pusu ring tapat tatanggap keya, Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Iyabe ta la mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking intensyones. Para king kaligtasan na pu ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malaguang kapaldanan na ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Makanyan mu naman pu, iyabe ta la ring kapasalamatan nang Arlene Abracosa at para king anibersaryo ning kebaitan nang Lorna David. Para king espesyal a intensyones da ri Emeline Guevara Angeles, Christian Joshua Angeles, Leila Tungul Abiog, Trina Yazon, Elaine Rose Espiritu, Maribel Mandela, Michelle Cruz, Melanie Cruz Singian, Mary Manette Pineda, Maricris Paldeng Sabado, Catherine Paldeng, pamilya da ri Mr. at Mrs. Lenin Malang at Jonel Pamintuan. Para king malaguang kapaldanan at kaligtasan da ri Annalyn Ocampo, Pio Cesario Pingul, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Merla Mangalus, Cherry Cacnio, Fred Caballa, Rolet Pineda, pamilya da ri Joey at Lorena Galang, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king kapayapan da ring kaladua da ring pakamalan tamung meyangu bie, di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Richard Caballa, Paciencia Swing, Josefina Masbang, Elaine Nogoy Ingel, at Lolita Simon Espiritu, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. O Ibpa ming atsu banua, parati ke sanang makasadya para king panaun ning Anak ning Tau. E mu ke sana paburen binang magagayuma karing pibandian na ning yatu ban kalingwan mi ya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting tinape yampang mi keka. Tinapeng bunga ning abun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa mi miglalang, king kekang ganaka, papagbanalan mu sana reting ain. Tanggapan mu ring espiritual ming sakripisyu, at saupan mu kaming mipakit king lugud mi para karing sablang tau. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan da ya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya binayu mu ing sablang bage, at dininan mu ke ngang dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas ne ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan me naman ing anak mung i Norma, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag, mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing kayang malugud at tapat a esposo, ring sablang apostol, kambe kayabe ring apostol at ding sablang santo, I San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at parangalan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni pu, antimo ngan anak nang inampun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing kekatamung mayap at malugud a Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. King mabilug kung pusu, pasalamatan da ka, O Ginu, uling pekibatan mu ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ipagkalub me sana kekami ing metung a tinape ning bie, Katmuan mu ke sana king upaya ning Banal mung Espiritu, at pasiknangan mu kekami ing kekang kalam ning ganap a lugud karing aliwa. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta ngan pu. Ing Oratio Imperata. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na't mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring sablang doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na sana ing pangakalat na niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.